Sebelum kita reaction, saya mau update dulu ya tentang campaign menolong Angela dan 1.500 anak yatim di Nusa Tenggara Timur ya, untuk mereka bisa tetap sekolah, menggapai cita-cita mereka. Sampai hari ini kita sudah menolong 340 lebih anak, mendekati 350 anak dari target kita yaitu 1.500. Total uang yang kita sudah salurkan untuk belanja sepatu dan tas sekolah untuk anak-anak itu sekitar 50 juta lebih yang kita sudah pakai untuk belanja. Dan buat teman-teman yang mau pengen membantu atau mau pengen menolong anak-anak di sini, itu teman-teman tinggal klik link di kolom komentar atau di kolom deskripsi itu. Ada link kita bisa, yaitu bantu Angela dan 1.500 anak. Nah, kalau misalnya nih teman-teman pengen menolong 100 anak atau 200 anak atau 300 anak dalam satu kali donasi, bisa. Teman-teman juga bisa kontak nomor WA kami yang sudah tertera di sini untuk tanya-tanya dulu bagaimana mau membantu anak-anak di sini. Nah, hadiah yang kami pengen kasih itu adalah tas dan sepatu. Karena menurut kami itu adalah hadiah yang sangat dibutuhkan untuk anak-anak sekolah di sini. Apalagi di daerah-daerah pedalaman di Nusa Tenggara Timur ini, mereka sangat membutuhkan sekali bantuan-bantuan seperti itu. Malaysia terancam dengan bendera Cina. Wow, ada apa ini? Baru-baru ini, rakyat Malaysia marah Cina besar dengan insiden pengibaran bendera China di sebuah festival di negara bagian Perak, Malaysia. Hal ini membuat rakyat Malaysia menggelar aksi unjuk rasa mengecam pengibaran bendera China tersebut. Wow. DPR Malaysia sempat adu argumen dan bandingkan dengan Indonesia yang berani usir kapal China. Oh, jelas lah, Indonesia beda. Bendera yang berlaku di Teluk Intan dan juga di Johor Bahru, ya. Bendera Cina telah dikibarkan dan orang yang kibarkan bendera itu menjerit-jerit. Saya tengok video daripada seorang Tionghoa menyebutkan ancaman kepada kedudukan ekonomi di Malaysia dan juga Singapura. Dia sendiri menyebut, apakah orang Malaysia yang kibar bendera Malaysia di negeri China akan boleh balik ke Malaysia? Saya kira mungkin seumur hidup di sana. Apakah orang Malaysia boleh kibarkan bendera kita di negeri lain? Bayangkan orang kibar bendera di Malaysia. Kita mesti mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. Stampin. Kita rakyat Malaysia, sayang kepada Malaysia. Siapa mengancam negara ini, kita harus tentang. Arau, Ya tak boleh, ya. yang ni saya setuju dengan Arau. Orang luar mesti ikut undang-undang di negara kita. Ya, bagus. Stampin bagus. Sabarnya sabar berbatas. Bagus. Dan saya minta rakyat Malaysia, marilah kita semua punya semangat patriotisme yang tinggi seperti yang kita tunjukkan kepada sokan. Badminton, bila ada pemain yang main di sana, semua kita sokong. Bola, macam tu kita nak. Ini kalau bendera, kita kena tentang. Semua orang Malaysia kena tentang perbuatan mereka ini. Kemudian kenyataan Timbalan Menteri, saya dah sebut dan Yang Berhormat telah bagi jawapan, tapi saya tak dapat jawapan yang terang, iaitu Timbalan Menteri daripada Alor Gajah ni berkata bahawa Laut Cina Selatan selamat, terkawal dan terbuka. Tak faham. Selamatkah Laut Cina Selatan sekarang? Terkawal ke atau tidak? Apa maksud terbuka? Terbuka yang saya tahu ini laluan tanpa di anchor south. Tapi apakah benda ini berlaku? Kita lihat bahawa ni Indonesia telah menghalau kapal-kapal nelayan Cina yang cuba masuk ke Indonesia. Indonesia saya ucap tahniah sebab dulu menterinya lagi hebat, iaitu dia bom habis semua kapal-kapal yang masuk ke Indonesia dan orang tak boleh masuk. Tapi sekarang mula mereka masuk ke kawasan Natuna dan mereka telah kejar. Kewarganegaraan adalah anugerah tertinggi bagi setiap yang berjaya mendapat kerakyatan. Kita ingin ingatkan kepada mereka yang mendapat kerakyatan bahawa jangan ada di kalangan mereka terlupa kesetiaan perlulah diberikan sepenuhnya kepada negara ini. Kita tidak mahu selepas mendapat warga negara ada pula yang berhimpun membawa bendera masing-masing
di negara yang kita sayangi ini tanpa mengikut saluran undang-undang negara kita. Dalam ucapan yang dibuat oleh Yang Berhormat tadi, beliau mengatakan bahawa selepas mendapat hak sebagai warga negara, kita tidak boleh membawa bendera negara lain. Kita dengar tadi. Dalam ucapan itu, beliau memberi persepsi seolah-olah warga negara Malaysia berbangsa Cina mengibarkan bendera Cina. Itu tidak benar. Daripada laporan yang kita terima, semua bendera-bendera itu dikibarkan oleh rakyat Cina yang berada di situ semasa majlis tersebut. Ini merupakan satu tindakan yang mengelirukan Dewan dan juga boleh mengapi-apikan sentimen perkauman. Kenyataan Yang Berhormat tadi tidak bertanggungjawab. Habis tu, panjang dah masa tu. Saya minta Kuantan menarik balik kenyataan bahawa warga negara Malaysia mengibarkan bendera Cina. Kita tidak mahu selepas mendapat warga negara, jadi ada pula yang berhimpun membawa bendera negara masing-masing. Apakah yang salah di situ? Kita tidak mahu, merujuk kepada kita tidak mahu. Jadi ini adalah peringatan kepada semua, tidak terkira, tidak tertakluk kepada seseorang sahaja. Dan Jelutong kena faham sebagai seorang yang bijak dan orang lama. Jadi tak ada kena-mengena dengan sesiapa. Ini adalah peringatan kepada semua. Itu kita kena ingat, bukannya merujuk kepada siapa-siapa. Jadi apa yang masalahnya Jelutong? Saya sebagai warga negara Malaysia, saya ingatkan kepada semua, bukannya kepada sesiapa. Saya anak Malaysia, Jelutong. Jadi ya teman-teman ya, di video ini ada kasus di mana beberapa warga, entah kita tidak tahu secara pasti ya, karena dari perdebatan ini ada yang mengatakan itu warga Cina yang ada di Malaysia yang mengibarkan bendera Cina, dan ada juga yang mengatakan ada beberapa kumpulan orang Malaysia, masyarakat Malaysia yang mengibarkan bendera Cina. Saya yakin sekali di negara manapun kalau mengibarkan bendera negara lain di negara kita sendiri, tujuannya itu harus jelas. Untuk apa kita mengibarkan bendera negara lain? Dalam rangka apa kita mengibarkan bendera lain? Karena itu bisa-bisa saja menimbulkan yang namanya pro dan kontra di tengah publik ya teman-teman semua. Nah, saya yakin bahwa langkah yang dibuat oleh Indonesia itu sangat jelas. Seperti mereka sempat menyinggung bahwa kalau di Indonesia itu ada kapal-kapal asing yang mencoba masuk di perairan Indonesia, wah, akan dikejar. Tidak boleh ya, karena itu penting. Wilayah Indonesia ya harus diperketat, harus dijaga ketat, karena kalau kita lengah sedikit bisa-bisa diakui, bisa-bisa dicomot oleh negara lain. Dan saya yakin apa yang terjadi ini harus ditelusuri ya, supaya bisa ada informasi yang jelas ya. Yang pesan yang paling penting adalah kita sebagai warga negara, entah itu dari Malaysia maupun dari Indonesia, kita harus berpatut bangga untuk mengibarkan bendera negara kita masing-masing. Jangan kita lebih bangga mengibarkan bendera negara lain. Negara kita dong harus dibanggakan. Saya nak ulas sikit mengenai bendera yang sekarang ini kita tengok sedang tular di media-media sosial berkaitan dengan bendera yang mana kata telah diarakkan di secara lapangan di Menara Condong Teluk Intan yang kita tengok, yang kononnya dikatakan bahawa warga asing, warga negara China yang datang ke dalam negara kita Malaysia dan mereka berarak di lapangan dengan mengibarkan bendera. Seperti mana yang kita tahu bahawa bendera ini adalah merupakan lambang, satu lambang sesebuah negara yang berdaulat. Dan kalaulah kita di Malaysia ini terus mengizinkan warga-warga asing datang ke dalam negara kita, terus kibarkan bendera ini di lapangan, apa akan berlaku, apa akan terjadi dengan negara kita Malaysia?
kalau perkara ini tidak dibendung oleh pihak berkuasa, selepas ini ramai lagi warga-warga asing yang ada dalam negara kita, daripada negara Bangladesh, Pakistan, Indonesia, Myanmar dan berbagai negara, mereka juga akan menggunakan isu yang sama. Dan ini berada di lapangan buat himpunan dan kemudian naikkan bendera-bendera mereka ini di dalam negara kita. Ini adalah satu perkara yang serius, khususnya melibatkan bendera negara China ini. Sebelum mereka berarak di Teluk Intan, Perak, mereka juga telah naikkan bendera ini di sekolah persendirian Cina di Pulau Pinang. Bagaimana bendera ini dikibarkan di hadapan pelajar-pelajar kita, tetapi tidak ada langsung bendera Malaysia. Dan sekarang ini berlaku sekali lagi di Teluk Intan secara lapangan, bendera ini terus dikibarkan. Dan kita nak bagi tahu, PDRM perlu buka kertas siasatan bukan di bawah Section 9(1) Perhimpunan Haram. Ini ada perhimpunan yang di-apply oleh persatuan mereka, tetapi kelakuan ini sebenarnya bagi kita sebagai rakyat Malaysia membawa ancaman dan juga sedang memberikan satu mesej yang jelas. Adakah mereka sedang berada dalam negara kita, dan untuk mereka membawa satu mesej negara kita juga berada di dalam radar dan sedang terancam. Terima kasih. InsyaAllah kita akan ke Teluk Intan, Perak, base hari Isnin insyaAllah. Assalamualaikum. Isu kibar bendera China, reaksi berlebihan beri kesan sektor pelancongan negara. King Sing, kau kena ingat satu benda ni. Bukan kita sendiri yang bereaksi secara berlebihan. Tapi ini soal tentang identiti sebagai anak jati Malaysia. Ya, engkau sendiri yang dah berpuluh-puluh tahun duduk kat dalam Malaysia, tetapi apa yang kau cakap tu seolah-olah macam kau memperjuangkan demi negara China. Ya, kata-kata macam gini bagi akulah memang kau tak layak untuk nak menjadi Menteri Pelancongan, untuk mempromosikan tempat pelancongan di dalam negara kita. Ya, kalaulah benda macam gini lagi teruk, aku suggest lah kau akan dilucutkan kewarganegaraan. Haram mengibarkan apa sahaja bendera negara asing, termasuklah bendera negara Cina, bendera negara British, meskipun dekat sarkas, dan bendera negara Arab yang saya tak nak sebut secara terperinci lah, meskipun untuk bersolidariti. Semua bendera negara asing yang nak dikibarkan wajib disertakan dengan bendera Malaysia. Pihak berkuasa wajib mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang mengibarkan bendera negara asing tanpa diselangi bendera Malaysia, sama ada dalam perarakan maupun yang dikibarkan di premis-premis tertentu. Saya berharap agar kita tidak hipokrit lah dalam hal ini. Jangan hanya kita kecam bendera negara Cina yang dikibarkan, tetapi tidak mengecam bendera negara Inggeris dan Arab yang dikibarkan di kawasan-kawasan tertentu. Ini Malaysia. Hanya bendera Malaysia dan negara dan negeri-negeri dalam Malaysia sahaja boleh dikibarkan. Saya juga nasihatkanlah kepada kita yang majoriti ni, kaum majoriti, untuk tunjuk contoh teladan yang baik. Sebab apa yang kita buat ni akan diikuti oleh golongan minoriti. Hari ni memang kecoh geng, isu kibar bendera China dekat Teluk Intan, Perak. Apa kibar bendera macam tu? Tolonglah jaga sensitiviti orang Melayu kita ni. Aku ada baca berita tadi geng, pihak penganjur ni dia mohon maaf. Tu dia senang kan, dah buat salah, lepas tu mohon maaf. Katanya yang kibar bendera China tu bukan warga negara kita, tapi warga negara China sendiri. Katanya himpunan tu tak ada permit. Penganjur pun dah dipanggil oleh pihak polis untuk jalankan siasatan. Kita tengok sejarah lepas ni macam mana. Aku nak beritahu dekat korang, festival tu adalah festival budaya antara bangsa Guanggong pada kali yang ke-10. Maksudnya dah 10 tahun dah buat dekat Malaysia ni. Lagi pula festival tu depa duk pamer lah patung-patung depa mana lagi hebat. Bukan negara Malaysia saja yang mereka datang, negara-negara lain pun juga. Kemudian yang join tu bukan negara China saja, ada negara Thailand dan negara lain-lain lagi lah. Festival ni start daripada Johor kemudian sampai ke Perak lah. Bukan bendera China saja, bahkan ada bendera Malaysia, ada bendera Thailand, apa semua dikibar. Ada yang marah, ada pun yang bijak menanggapi hal tersebut. Tapi perselisihan bendera China tersebut kini memunculkan kembali kekhawatiran akan pengaruh asing di kalangan masyarakat Malaysia.
Oke, teman-teman, di sini kita sudah mendapatkan ya informasinya cukup ini ya. Tapi apapun itu tetap yang namanya harus ada kewaspadaan ya untuk setiap warga negara. Nah, Indonesia juga kalau ada isu-isu seperti ini, saya yakin sekali sudah ada antisipasi untuk harus hati-hati nih. Kalau Cina, entah ini ada event atau ada unsur kesengajaan atau tidak, kita tidak tahu. Tapi kita tetap harus waspada, harus tetap hati-hati supaya jangan ada hal-hal seperti ini terjadi ya teman-teman. Karena mengibarkan bendera negara orang lain di negara kita itu tentu ada alasan tertentu atau ada event tertentu kenapa harus dikibarkan. Tapi kalau tidak ada alasan yang kuat dan itu sengaja dibuat-buatkan, nah itu perlu menjadi tanda tanya. Apalagi ada warga negara asing yang mengibarkan bendera mereka dalam jumlah yang banyak dan sudah masuk ke sekolah-sekolah, itu perlu tanda tanya nih. Ada apa sebenarnya kok mereka berani mengibarkan bendera negara mereka di negara kita ya teman-teman. Itu kan harus dipertanyakan di kejelasannya, karena setahu saya pengibaran bendera negara lain itu kalau bukan pada saat event internasional atau event-event kenegaraan, selain itu ada pengibaran bendera negara lain itu di kedutaan. Nah itu ya setahu saya, kan teman-teman bisa tambahkan ya. Nah selebihnya dari itu perlu ada keseriusan dari pemerintah untuk mewaspadai ini. Oke teman-teman, tetap kawal negara kita, tetap dukung negara kita ke depannya supaya menjadi negara yang maju, negara yang lebih solid lagi ke depannya. Peace.